Ntwa ya makhufe makgotleng a dinyewe e tsositse maikutlo a fapaneng. Lekgotla le phahameng la dinyewe Free State le phatlaladitse kontraka e abetsweng Sisquet e se molaong. Taba kgolo ngangisanong tsa kgotla e bile lengwalo le ileng la phatlalatswa kgotla ke DS Consortium le entsweng tlasa kana. Setsebi sa molao se hlalositse nyewe ena e le tshenyo ya nako fela. Ha se ordera eo lekgotla la dinyewe le faneng ka yona ene ke yona e ke nahanang hore ke yona e sa kgone ho fana ka ntle hantle rona ho etsahalang hantle ka festival ya makhufe. DA Free State e entse kgoeletso ya hore taba ena e fuputswe. Ho fumane ke lekgotla hore motho yo ya abetsweng tendera ena e entswe ka thoko molao. Mme haeba ho le jwalo, tsohle diqeto tse bang o na di nkile di fosahetse. EFF e tshehetsa qeto ya lekgotla ya ho se hlakole makhufe. ANC Free State e kgothaleditse mmuso ho ba sedi haholo ha o sebetsana le taba tsa makhufe. Makhufe e le ketsahalo e leng bohlokwa haholo ho batho ba Free State. Ke lefa le leng hore ANC sa leletsa batho ba Free State mme e tlameha ho sireletswa ka hohle. Tebello ke hore lekgotla lena le phahameng le tla mamela kopo ya tumello ya ho ipiletsa qetong ena ya makhufe ka Labohlano. Kopo ena e hlahletswe ke Sisquet. Konelo le Kgafola, ditaba tsa SABC, Bloemfontein.